Ningkan kimi kardom kadok awe fanstame pinya por milong thu sinar tumang no wangthulo se pinili to ma sapso chethan monthu senang non malom pipo se ili to ma finance minister Nirmala Sitharaman social media long ke viral ra ma nangli tum kadok awe same theglong ye social media long ang liphan ason ke pa bon pon dupik ho nek me mama bikhari tom hanan same GST ke pa bona mim se tum theglong ji la peni se bang ke hin ma Mother Teresa Ihin abangke Nirmala Sitharaman pampa bonbok setamedo. Ase ada kipu amen ki erdo ihin ke Mother Teresa ihin ke Mother Texas po. Lazi kopio poselang lipan Mother Texas pu ki irma labang sob thai litum chethan ponona. Lazi alang lipan Mother Texas pu ki ira bangke lahen loje. Hala Mother Teresa bangke la ke apia po via somartum ana phan ke pangreng kalana kalahon. Lapen kisu kiun etuman kalana kalahon ajok selang lipan Mother Teresa pomian chelong lo. Sitami Nirmala Sitharaman lakeli tuma finance minister lo alang lipan bangke Mother Texas pomen kelong lo bangke tax kapabat ong poselang lipan ke Mother Texas pusiamen irlok lo sepinangan adim bangke exemption do ahok lo sitami pinangan adim bangke awe litum tribal satum bangke ke jogdo natum sike ong sitami pinangan along ke litum da sungdun krung lo athe people opte hormu adam kapabat along bangke litum sitami sungdun krung lo athenon GST pabat pikhangyang lo se isi bang viral iret bangala lo popcorn along Thengthei karnu popcorn potang te gopilo pote thengthei karnu litum same chota hai kadok same chota hai lo la festival hot itum bisi ki choge festival hot chocho ho bang nang jor po packet cry po chorni dun po seta meli arleng atum ke film ke lang cinema ke lang hot ba choche litum ke the pipon ma te hem ningkrai barikha ho rason se litum ke kerahi pen dang clock pola se pangbo thet pola se sai joni seta me kali bang na bang ke la puson kali cinema ke lang holo plong te lang litum ke popcorn si thengthei karnu si chonam ponji sala bang so thengthei karnu long jong se paket kuri repin atum pelotang teh halatum bangke kaprek adam kaprek ho ke thoman pabon isi by 5% isi by paket label kuri tang potang teh 12% lapen isi bangke sugar added di caramel sehala sugar ke dotang mate sini pe pangwui tang banglo bang teh bangke 18% GST sela bang so put hak pen selang lipan ke viral iret lo lapen li tum ke dam tang ho same thek ponlong ji parliament ho same penang an debate so lahaya puthak Pina dum ke moge halaki thia tum han setame GST pa bontha bo se opposition men setame ki pudun karbok don setame do jola puson lase GST blote gopiloma blodang te elitum kachini dam nai bang kela hen loje elitum hala midu gitu son tak thak de GST ke lake government atum pen ituma phan mane solo po ho a tax sang ke ana phan sipu damlo de GST ke setame directly gali lase etum lang damlo pa tax ke chethan bom loi tum hini do di direct tax lapen indirect tax lasi non elitum tribal satum bangke direct ke pidun de setame indirect tax bangke elitum same pidun bom la the hormu ke tum ta nam bom chodun nang bom ke chu che te tum ke dun avidet po lalo mithang ben ke tum chapador plubun ede ngaso pasi tum hala hormu nam long se elitum same pidun bom lo lasi non abangke lapu lang nam lop lang te GST setame penangan do setame no tum along BC ke do bom ke piloma lang te isi ban bang central pen GST hala bang CGST pupo isi bang ke state pen kibi pona GST la bang ke SGST pupo la pen central pen state chelang pet pen GST pulang te hala bang ke IGST pupo la pen ke nona bang ke la pusolo jo jong si state pen atum yong si GST yong si 9% en pon lop lang te central atum setame 50% ke nang po mane hala tum sami 9% lo se pangui pe lo bangte GST bangke 18% lo la se nang le tum se tame hormu ason tin long sami tum nam lo bangte theglong ji ajata hormu le nam se tame tum theglong ji hada GST po pa bondo la bang so GST ke lage komata tum si tu bom lo ma bangte ili tum si tu bom lo la se ko puson se ile tum non ka pambat long sami chining tung duk lo ma plo dang te itum lang dam mang ko son si lakhai ma pong te si thengthei karnu no ni tum chonam don lo lake packet silong inkoi lo dang te packet silong inkoi lo tema lake eli tuma label kaduk avesta me avelo plastic wrap and borchok lo sugar sami added kalilo tape itum lake festival lo chonam bom lo posi inkoi lo dang te ta so inkoi long sami dak non ke GST do po wrap lo plang te thang da pangbui ve sugar pe ne sini pe ne jokje dang te la bangke 12% po GST asi 12% lo dang te litum percentage song ekai ta 100 bang poposi 12 by 100 into 20 rupees di 20 lanang le tum la puken sel plot not apen multiply lo blorang te ko an ma dam ke bat etum thek pon long po la se la ke nang le tum mo lang not ko an si long ma jong si 20 rupees a popcorn puang te GST kon si dak do dun po ma sinon ke popcorn long sita me GST ke thom dolo mo pen same than no isi long by 5% pa bon lo
isi long bangke ini sini jo pipe long pelodang te 12%. Tapen ke sini ke pipe long lo pelodang te 18%. To sugal pipo si 18% pale rok lo pelodang te lake sini ke do hormulong an ke GST ke 18% lo tang ho. Jo la puson jo. Setami ladak ini tum kopi posine linang thanra lo ma bang te ilitum setami sungnun krung po la alama bangket asor ed by non itum chethan pon nang de. Alama sor ed bangke la lo donatum GST ka pabat long ke ilitum ka pheri du nang ko ge bangela no athe ilitum sitame hormu ke ilitum sita NG do ana sono cold drinks puno ilitum same junji sabun kaduk kawe puno ilitum sitame NG si hala solong ke ada GST yung ke bat lo long te adam sitame ke bat lo hala so adam ge ilitum lo gitu du nang je ahok lo tema government dum ben ke GST pa boni na lo te company long pabon po GST 18% peneng pen kel an lo dei puang te 18% lo dei plodang te hala bangso company tum ke konalo ma plodang te suppose non ili tum ke nam bom ke sabun ke siak ke uplo plodang te GST yong si 18% pa bondel lo plodang te mo next alang le tum ke Georgie ko ano plodang te sigang koy bang le rokpo ko people lo plodang te lake GST kapabon ke hala tum aphan lo kitu ta hala tum lo setame konat pen lo poisa na regi ke plodang te ili tum kaddo ko vera da long si nang rek po lake ili tum si pidun po skon ma GST hala tum han kapabat ili tu malong se tami itum kacho nama tum se tami lapo ano andam ke su nai jola puso na si non itum lang dam lo bang te kedam tang ningkan ben non an ke ili tum lang dam lo bang te sang se tami bat wa der ador de sang bonon ajat hormu bonon adam ke so wek so wok dat ili tum chini dun depin lo pi posi so ren ma bang te GST ke pabat lok lo non an se tami la si pinier ni sami tum social media long memes thek long pi tum finance minister aphan ke finance minister kali lake GST minister bu selang liphan ke amen sami irlo lapen mother texas bu amen sami irlo ihin ke mother teresa pa dolo ihin abang ke alang finance minister nirmala sitharaman bhansi pa bonchon lo selang phan ke amen sami irlo ihin ke mother teresa ihin ke mother texas ko bi bolobte mother teresa ke lake kiso kyun e tumhan ki duke la ko somara tumhan ke lana pen lok selang likia pran dam nang lo mane kalana kalahon pen lok sa kai chepa jang lo setame ihin abang ke ili tuma finance minister Nirmala Sitharaman bang ke lake tax ka pabat lok pen se ala kai chepa yang po pusi alang liphan ke mother texas pusi amen irlo mane tax hin an ke alang ke officer pilo pailo ple pudam deta choklo pusi pulo pinangan adi malong ke bikhari tumhana same tax ka pabon sitame amim semar jola puson lahen lo lalo lase ili tum chithan pon unelo pinangan adi malong ke finance minister aphan ke penine drug salara bangke GST je pangnim se tame do ho GST je palog ren si iska na sa he puse hala da ke tok same do se lai ba itum choklo che than pon unai lo jong si mona tum jong se kachini kang tung dulang pang te comment section nong chini non nile aso se na tum man than pon po asili tum pipo se hormu adam ma badarel ma bang te chini melo de tum ke la ke GST lo asi GST se tame a part topic se lai alam se tame mo li tum jong si na tum kachini kang tung dulang pang te nar junon nile tame un an pen nang than pon po apena tum parliament long debate se tame follow dun tha haladang pumat airset prung set lo parni silom ke ni listami apor chilong leder masina tuman paklang bon thek therek jolopu se pini ba apor mesen masina tuman paklang bon thulo la pena tuman churu par piglo na tum 25 ke bang suring ko ra pho an ke subscriber na pali pi post setame mate na subscribe do na post setame churu par piglo la selan se nije pon chotpo karom